Kan hmuh bal lomi, kan hmuh ṭhan ti lai lo dingmi ni sunglawi dam tein ka phak atu kan Pathian sa bik min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah atu bantukin a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak a sunglawi tukmi nan pulpit thiang hmang kho dingin hika hmunhma ah caan a petu hika hmun ah Reverend Dr. C. Dukam siseh, U Sui siseh, Aaron siseh, pulpit committee nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei tiah timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. A zei ruangah kan ti cun hika zawn ah CB atunai nan bulletin zong khi ka zoh i pastor pathum caantling pastor rianṭuantu nan ngei i an min khi a van tel kho dih lo. Caan pulpit timi hi a har ngaingai mi khi si. Har ngaingai mi khi si ko. Cun a chungah hika zawn ah Hasiah pa Pathian mi hman a dangdang kan upa thawng chim khotu tampi kan ngeihnak hna hmun a si. Atu bantukin pulpit nan ka van pek tikah nan pekmi cu Bawipa nan mithmai nan zoh ruang a si ko caah khan Bawipa nih thluachuah vanluhnak pe ko hna seh. Salm fung kulnak caang thumnak cun nan duhmi na duhmi kha in pe seh law naa tinhmi kha tlinter ko seh tiah a ti bantukin hika senior pastor siseh, hika zawn rianṭuantu hawi vialte le executive committee vialte khuakhang laireltu nih Khrihfabu caah Bawi Khrih le Khrihfabu caah nan i timhmi nan saduhthah hi Bawipa nih in pe ko hna seh tiah timi te kha a pakhatnak van chim ka duh. Cu bantuk rualrual in tuchun ah hika hmunhma ah Pathian thangṭhat awkah a rak chuak khomi vialte hna nan fuhmi le nan panhmi hi Pathian a si ko. Hika zawn ah thawng chimtu le zei bantuk dah kan pek la tiah timi nakin Pathian nan fuh nan panhmi si ko caah nan duhmi kha Bawipa nih in pe hna seh law nan a tinhmi cio nan phurrit maw nan a tinhmi pakhat cio kan ngeihmi zong kha tlinter khotu cu Pathian a si ko caah nan fuh nan panhmi Bawipa nih thluachuah vanluhnak an pe ko hna seh ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Keimah kongkau cu tampi kha cu ka van chim te chim awk zong a ngeimi ka, ka, si lo i hika zawn ah vai ah Reverend Dr. C. Duh Kam nih theihternak van tuahmi le cun hika zawn ah hin kan chairperson nih an kan van tuahmi vial kha si ko selaw keimah ka khua tu cu Laitlang ka khua cu Hriphi a si ti te kha pakhatnak ah van chim ka duh i cun USA ah hin 2010 November thla ni 15 ah kan rak phan i Indianapolis ah caan zarh thla thum hrawng kan um i phakka hrawnghrang a herhmi vialte khi a phak dih hnu khin Texas lei ah Bawipa rianṭuan ah a kal Bawipa nih hmunhma a konhpiak i cuticun ka va kal i Texas ah kum li kum hnu ah Lansing, Michigan ah hin Bawipa nih hika hmunhma hmunhma a ka pekmi a si rua tiah ka ruah i cucu Bawipa mithmai zoh tein Lansing, Michigan hin Bawipa rian a ṭuan cuahmah liomi ka si tiah timi kha van langhter ka duh. Ka chim pengmi cu kan Khrihfabu chung zongah Bawipa nih caan kan piak chungmi caan te rian ṭuanmi lawngte kan si ko caah hin pakhat le pakhat i daw hna usih ti khi ka chim peng. Cucu pastor zong hin kan kan ṭuan tik hin thaizing kip tu zei kan lo lai ti kan thei lo. Kan pensannak ding ca zong nan hei khuan len ko na te khin khi zong khi kan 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 theih khawhmi si lo. I daw ko hna usih tiah timi khi ka chim peng i Bawipa nih a herh tiah ti cun harnak hmun ah khin a kal dingmi kan si ko tiah ti khi lungput khi ka ngeih pengmi tu khi a si. Cucaah cun ka langhter taktak duhmi cu hika zawn ah kan dihlak te hin Khrih ah unau kan si ko caah i daw hna usih. I daw hna usih tiah timi te kha van sawm hmasa hna kan duhmi hna a si. Kan senior pastor hi vai ah caan a ka van ui piak tuk le tu hi a tli colh ding phun khin a ka hmuh i ka talei cun ka talei in ka flight kha panga le minute pahnih a si i hika zawn hin pathum nan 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 zei lo te hi ka bih pah ve lemang i kan leng tawn ve hna i pathum le hlei nga cun nan dih tawn ko la tam dik hi nan dih ko la tiah timi hi ral ṭha tein ruahchannak zong ka ngei tu chun hi a rang tuk in nan kal men lai tiah ti zumhnak zong ka ngei le kei zong a rang tak in ka kal ka holh zong rang tuk le tawi te hin ka dih ko la tiah tim ding hi van langhter chih zong ka duh. Cun ka holh hi a rang ngai caah hin vai ah nan ka dawi lo cun nan ka phan la lo tiah tim ti zong khi van langhter chih zong ka duh. Le kan zapi te tu chun ah i ruah ṭi ding ah kaa thimmi Pathian bia kan rak rel ṭi hna lai i Mark dal hnih caang 13nak in kan rak rel lai. Mark dal, dal hnih caang 13 in caang 17 tiang kha kan i hrawm ṭi dingmi ah si law ka rak rel ko lai. Jesuh cu Galilee rilikam ah khan a va kal ṭhan. Mipi kha mipi nih an rak fuh i a rak cawnpiak hna. Aa chawh pah ah khan ngunkhuai kholtu pa pakhat a zung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cu pa cu Alfeus fapa Levi kha a si. Jesuh nih cun Levi ka zulh tiah a ti i a tho i a zulh colh. Jesuh cu Levi inn ah cun rawl a hrawng. Ngunkhuai kholtu hna le misual tampi hna nih khan amah cu an zulh i tlawmpal nih khan Jesuh le a zultu hna cu rawl kha an dumpi hna. Phungbia saya cheukhat Farasi mi hna nih a simi hna nih khan Jesuh cu misual hna le ngunkhuai kholtu hna he rawl an ei kha an hmuh tikah a zultu hna kha a thawh hna i, "Zeicahdah ngunkhuai kholtu hna le misual hna he rawl a ei?" an ti. Jesuh nih a theih i a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra, tiah a ti. Kan Cathiang relmi kan dihlak ca kan Pathian nih thar chuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka rak cam lai. Lianngannak le sunparnak khatmi kan biakmi kan Pa, na min thiang thangṭha ko seh. Zandai chungah mitku thaw tein na kan thlim. Nangmah nih na kan ven caah him tein Bawipa ni ceu dawh hmu kho dingin nunnak damnak na kan pek caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun caan ah hika hmun ah Khrih na duh Khrih ah pumkhat a simi u le nau a simi Bawipa Pathian fanu fapa hna hika zawn ah Bawipa CBMC biakinn ah hmunkhat te ah i hmuh tong kho ding le nangmah thangṭhatnak sunparnak pe kho ding in hmunhma na kan sersiam piakmi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hika hmun ma Bawipa ka bia cu ka thlah lai i taklawng kil ter lai lo tutu Pathian nangmah nih na bia cu na ṭan ṭhan i cuticun Bawipa chimtu na fapa ka caah seh a rami vialte kan caah ṭhahnem santlai a si khawhnak ding caah pakhat cio kan nunnak ah na bia hi thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan law Bawipa theitu ngaitu kan thinlung nunnak ah Thiang Thlarau nangmah nih hmunhma rak la dih ko tiah caan hun lo kian ṭhan buin Khrih Jesuh na min pakhat bochan lunglawm thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Sile hika zawn chungah pakhatnak te ah Bible chungah kan van lut colh ko lai i hika zawn i Bible chung i kan van relmi a tlangtar khi cu Jesuh nih Levi kha a kawh ti si. Jesuh nih Levi kha a kawh tiah ti si. Hika zawn keimah a tlang van tar ka duhmi cu nung dingin Pathian nih na min fang in an kawh. Nung dingin Pathian nih kan min fang cio in a kan kawh tiah timi te kha tlang ah a van tar sih tiah timi kha ka van duhmi a si. Lika zawn i kan rak relmi pakhatnak i Levi tiah timi khi Mathai dal kua chung kan rel kan, kan rak rel a si cun hika zawn khin zei ka ti la atu i Mattheo thawngṭha Mathai thawngṭha a ṭialtu kha a si tiah timi kha van langhter ka duh. La a ruah zia kha van ka thiam ko lo ni zan ah Dr. Bawi nih bia kan ruah pa la Matthai la ti pawl kha kan kawh ning he ai lo kho hnga maw, literature lei nih nan kan tuah piak kho hnga timi saduhthahnak zong van ngei i ka van ziak ning te khin ka van chim ko lai i Matthai thawngṭha a ṭialtu khi a si tiah timi te khi hi Levi hi a si tiah timi te khi pakhatnak ah khin van langhter ka duh. Le ka zawn ah Levi a tiah a ti tinak kong kha tampi ka van chim duhmi kha si lai lo, ka langhter duhmi cu a min fang i kawh sinak te kha tuchun i hrawmṭi ka duhmi a si. Pakhatnak i hika zawn ah tlang 13 kan van rel ve le cangka in Jesuh cu Galilee rili kam ah khan a kal ṭhan ti kan hmuh. A va kal a va kal ṭhan tiah kan kan hmuh. Cu a kal ṭhan tiah ti kan hmuhmi cu a sullam cu a rak kal tawn, a rak kal cianak hmunhma khi a si ti khi fiang tein a lang. A rak kal cia tawnnak hmunhma a si timi khi hika zawn a langhter. Kan hnung vai ah a luan ciami vai ah thawhṭhan kan hmang hna i Jesuh Khrih cu thihnak tei thlan te a tho ṭhanmi, a tho ṭhanmi Pathian fa a sinak hi vawlei cung i a rak tlon len lio hrimhrim na khin vai ah pawng lakam nih sining zong nih tho ṭhan fa a rak sinak kha a rak langhter a rak langhter pengmi a si. Cucu Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu Khrihfa mi kan caah cun a sunglawi tukmi a si. Hi thihnak le thawhṭhannak rak um hlah selaw tuchun tuni caan ah nangmah le keimah caah cun. sullam ngei lomi biaknak bantuk tluk khi a si dingmi a si. Sihmanhsehlaw kan ca cun thihnak tei thlan tei tho ṭhanmi Pathian a nungmi a biami kan si hi mi thluachuak tuk kan si ti kha van langhter ka duh. Le ka langhter duhmi tu cu Jesuh Khrih a thi i a tho ṭhanmi cu universal fact a si caah pawng le kam lawng vawleicung thilri pawl nih an langhter thihnak tei tho ṭhanmi an langhter lawng si loin thil sining hrimhrim nih a rak tlonlennak hmunhma zong hin a langhter ti kha van langhter ka duh. Cucu a va kalnak cu a va kalnak kha a va kal ṭhan tiah a ti. A va a kal cianak hmunhma a si tiah a timi kha ka van langhter duhmi cu a si cu. Le hika zawn ah zei ruang ah ka zawn cun a va kal hnga tiah timi kha thil tampi ruah awk a ummi cu a si. Pathian nih thihnak tei a tho ṭhan Pathian a si i vawlei cung a rak tlon len lio hrimhrim ah khan a nun lio hrimhrim le ministry ṭuan lio hrimhrim ah khan ka zawn i a va kalnak hmunhma cu Galilee rili kam si i cuka zawn i rili kam i a va kalnak cu rili kha ka van cher ta duh i rili cu a pawngkam i ummi hawm he pawl maw cun vai ah mi piahtana papoh ti ko sih mi bife a phunphun ṭhatlonak pawl thawm he hlotmi zong kha an rak ra rak ratpi hna i Galilee rili khan an van um tik khan ka khan settlement a tuah. Ka zawn te khan a tuah a tuah a tuah i fainak cun an piahtana vialte kha a phisin piak hna. Galilee rilipi nih khin a rilipi kong ka chim a si cun a phisin piak hna. Jesuh Khrih a tlonlen lio zong ka zawn hmunhma cu a va kalnak cu cu tiva tilipi nih khin hrimhrim nih khin Jesuh Khrih nih mi piahtana phisin khotu a zaw a fakmi a piahtana a ngeimi papoh kha nih nih amah sinah kan rat i amah kan fuh a si ahcun cuka nih cun kan piahtana kha an kan phisin piak khawh ti kha a rilipi a sining kong i van langhter ta ka van duhmi si. Cu rilipi cu hika zawn ah hin DC ka ka zawn i Washington DC area hrawng tluk lawng a si i 64 square mile hrawng hrang te a si. Asinain maka cu ka langhtermi cu zei a fat le a ngan ka si lo i cuka zawn i pawngkam ummi thilri vialte pawl zong kha hnawm he si ah zei dangdang si zong a si mi duh lomi kip zong si a rak ratpi hna i ka zawn cun rili cun aa dil i cu kha te khan an piahtana phisin piak tu si ti kha van langhter ka duh. Lika zawn cun a van a ṭhial deuh ding ka duhmi cu zumtu mi fale hna Jesuh Khrih nih a va kalnak hmunhma khan ka langhter taktak duhmi cu kan kal peng dingmi a si ti khi van langhter ka duh. Le cucu rilipi kong ka chim lio lawlaw a si caah van lanh ṭhan ka duhmi cu van lanh ṭhan Galilee rilipi cu ka zawn cun ti cu a chuak ṭhan i Israel phung Israel map maw Galilee rilipi kha PowerPoint zong cu ka van tuah ve ka van ka van kan lo ca ka tuahmi si ko natein ka van kan ti lo ca ka ngaithiam law kan Bible chung mi Galilee rilipi in a van chuak i ti a luangmi cu a luang ṭhan i cuticun vai ah rili thi ah ai vai fonh ai. Laka zawn i a lang ṭhanmi cu Jesuh Khrih he kan umṭi lio kan umṭi le kan tlonlen le Jesuh Khrih i a umnak hmunhma ah kan umṭi kan colh ṭangṭi cun kan piahtana vialte kha zei ka ti la a dai dih ti ko sih. Asinatein hika zawn in Jesuh Khrih i colhcangnak ministry tuahnak hrawnghrang ah Pathian bia ngaih duh lo piahtana rak ratpi duh loin ah a poi ti lo Khrihfa ka sinak zong a sau pah cang ko tiin kan chuak in kanmah duh tein outlet bantuk tein kan kal kan kal i kan luan i mah duh te i luan kha maw ka chim tum cu mah duh tein ah poi lo ka khim pah cang ka ngei pah ko cang hi thawngṭha chimmi pastor chimmi zong evangelist chimmi zong a hau ti lo keimah luang tein luang ko ning kan ti ve i kan kal cu rili rili thi ah kan lut la rili thi cu a thimi cu fom cang cu mah duh i kan chuah i mah duh i kan kal a si cun kan donghnak cu a thi la ti khi van langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan nun chung paoh ah hin kan dam chung paoh hin mah Khrihfa si hi mah duh paoh cawlcangh a si lo. Mah duh ning paoh Pathian biak zong a si lo. Cucun a kan hmutu, kan min fang i a kan hmutu, a kan theitu, an kan hngaltu Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak hna hmun le hma Galilee rilipi kam hrawng hrang ah a va kalmi hna nih minung tampi nih damnak an hmu. Mitcaw mi hna zong damnak an hmu. Hnachet mi hna zong nih theihnak an hmuh ṭhan bantukin nangmah le keimah zong nih cu Jesuh Khrih nih a kal tawnnak hmun le hma Galilee ril le kam ah khin kal ṭhan kan herh. Cucu tuchun tuni caan ah kal amah a hmun thengtheng kha ka chim duhnak si lo. Pathian bidung bitak a umnak hmunhma ah kal kan herh i ka zawn le fuh a herh pengmi kan si tiah timi te kha hika zawn ah a pakhatnak te khan van chim ka duhmi a si. Cucun hi ni ah Khrih nih nangmah le keimah hi a kan keimah nih Khrih nih nangmah le keimah hi keimah a kan nih kan tonmi piahtana vialte kan harsatnak vialte bawmh ding le cun piahtana phi sin piak awk hin lam kaupi an kan on piak peng. Galilee rili kam i hmun kaupi hmun a kalnak kha hmun kaupi a kan on piak peng timi hi kan theih zungzal ding ah van chim ṭhan ka duhmi si application lei ah van chim ka duh cun cucun hika zawn hin amah kut chungah hin dolnak a kawlmi hna cu lunglawm tein Khrih nih a cohlan peng hna. Amah chungah dornak a kawlmi cu lunglawm tein a cohlan peng hna. Ka sinah rak kil hna seh tiah kutka kaupi a on piak pengtu a si. Kutka kha hika zawn hin his entrance never lock tiah a ti. Cucu a luhnak kutka kha vei ti ai khar bal lo. A duhtu hna, a ra duhtu hna le cu amah sinah piahtana chawn dingin thilrit chawn piak ding i a rak rami hna in vei ah zeitik paoh ah innka on piak kan si. Kan Pathian min min thiang thangṭhat ko seh. Tuchun ah tette khangtu nih a kan van chim. Ka caah crusade camping zong ka hau lo tiah a ti. Bawipa kha kan kawl ko i kan fuh ko a si cun khazeika hmun paoh ah kan ton khawhmi a si. Tanghra kan rak kai lo ah kan ka ka kan sayapa nih ah hi ti ning hin cun lai lei cu kanmah kanmah pumpak cio khi kan saya te tiang hin lo lak sala cucu ka rak ngai thiam sala lai lei zong sia tuan mi zong nan men ko lai na ti khan kan lo lak pah hna lo lak pah hna te khin caan kan chim le Pathian zaangfahnak te khin tang cheu in tang kua tiang bak khi pakhatnak peng ka si. Kei hi ngakṭah te ka si la mi bia te ka ngai la cazoh tu cakah ka huam bak lo ka mit ku hi thu tuk la an ka chimmi te tu khi ka ngai ka ngai la mah te kha kai chingchiah la kha te kha mah te khi phun khi ka si. Zan ah ka nu nih na u he ca zoh ti faram van ti hi ka zawn i a kang ma kang lo ti bak hin te bak a hilh phun khi ka si. Cazoh cu ka ziak lo sanain mi biangeih phun le timi cu aa ziak taktak mi ka si. Le ka langhter duhmi cu hi tining te cun kan cawnpiak hna le ning hin cun caampuai hi tanghra caampuai zong nan awng bal nan awng bal la lo tiah kha ti an kan cawnpiak hrim kha aa seihchiah ve lo ca mu aa seihchiah lo caah cu nak ca cun Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si ko caah thla ṭha tein cam u law caampuai nan phi nan phi lai le vei khi nan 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 phitmi khi sasi ṭhan an kuat tikah a kangh bak a si cun nan awng dih te ko la tiah kan ti caw kanghnak nih bak khi a kan ruah piak la cucu vei ah Pathian khuazei ka paoh nan ton khawh ti khi a langhter duhmi te kha ka van chat duhmi si ingta nan kal pah zong tha cam ko Bawipa nih an theih ko hna tiah ti kha a van langhternak hi ka van langhter duhmi si le ka langhter taktak duhmi cu hika zawn ah hin piahtana kan neihmi papo kha amah sinah kan ratpi cun cucu 24 hour kha innka kha on piak pengmi hmunha kaupi peng a kan on piak tu kan Pathian a si timi kha van langhter ka duh. Na min fang ka min fang in theihmi kan si ko ca khan zeitik paoh ka timi kha ka van langhter duhmi si. A pal palhei linak ahcun aa chawpa ah khan ngunkhuai kholtu pakhat a zung in a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cu pa cu Elis fapa Levi kha a si. Jesuh nih cun Levi ka sinah ka zulh tiah a ti i a tho i a zulh colh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah a lang colhmi cu kan biakmi kan Pathian nangmah le keimah cu kan min fang tein a kan theih. Levi lawng kha a theih lo i Matthew lawng kha a theihmi a si lo ti kha van langhter ka duh. Phungthluk bia dal 15 caang thumnak ahcun Bawipa nih khuazei ka mi thil paoh kha a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah seh, chiatnak kan tuah seh, a kan hmuh dih ko ti kha fiang tuk in a ṭial. Cu lawng si loin hika zawn chung in ka dang ah kan kan ṭhial ṭhan kan ṭhial rih kan ṭhial rih cun Luk dal 12 caang sarihnak kan rel cun na lucung samfang hmanh kha a rel dih hna tiah a ti. Na lucung i samfang hmanh kha a rel dih hna. Cucaah cun na thinphang hlah, pithlung tampi nakin na sung deuh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti kan dihlak in. Levi lawnglawng kha a ti lo, Matthew lawnglawng kha a ti lo. An kan theih, an kan hngalh dih cikcek mi kan si tiah timi khi van langhter ka duh. Cucaah cun hika zawn ah hin Bawipa kha na hlam le ka hlam lo kha a khan a ka thei rua lo ti si loin a kan theih tuk, a kan hngalh tuk, kan min fang bak in a kan theih, a kan hngalh dih cikcekmi kan si timi kha van langhter ka duh. Levi lawng thei lo, Matthew lawng a theihmi si lo, nangmah le keimah hrimhrim kan min fang in a kan theih dih i cun kan samfang zong kan theih dih i zeitik dah kan chuah i zeitik dah a sinah kan kir ṭhan te lai timi tiang khi an kan theih dih, an kan hngal dih tu a si tiah timi kha hika zawn ah van chim ṭhan ta ka duh. Genesis dal thum cang kuanak kan rel si cun Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun kawh i khuazei ka dah na um tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si kha ka si caah ka thin a phang, kaa thup tiah a leh. Pathian nih cun aho nih dah taklawng na si ti cu an chimh tiah a hal. Ei hlah tiah kan timi hna thei kha nan ei dara tiah a ti. Mipa nih cun na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Ti kha kan hmuh. A tanglei cu ka van rat ti lai lo. Hika zawn ah thazaang la ṭi hna usih tiah ka duhmi cu phundang in ka chim a si ahcun hika zawn ah hin na min lawng in ka min lawng in a kan theih a si lo Pathian nih. Kan tonmi piahtana hrimhrim kha kan theih dih ko. Taklawng a rak um kha a theih tuk ko hna. Taklawng i theih um kha a theih tuk ko hna. Kan tonmi piahtana hrimhrim kha an kan theihpiak dih cikcek tiah ti kha van langhter ka duh. Asinain khuazei ah dah na um tiah a ti dak a ruang tu cu zeidah a si? Kan Pathian cu nih a sermi minung he fellowship ngeih a duh ruangah a hlammi hna tu kha a si ti kha van langhter ka duh. Cucun hika hmun hna ah kan Pathian nih hin tuzingka CBMC Khrihfabu ni zan ah a ah literature department lei zong khan lunglawmhnak kha ka van chim tuk lo, puitling lawng te nan van si ko cang ca khan kan lawm tuk tiah timi le kan secretary nih Chrispa nih van thanh i vai ah Khrihfamu bu muisam dawhtertu nan si tiah ti ti khan Khrihfabu muisam dawhtertu kha cu a si tuk nak khin khin ah khan Khrih sertu pa Pathian dawhtertu nan sinak kha ka van hmuh tikah khan ka lunglawmhnak zong ka van chim ti lo, a tling tuk ko lo mu nan van chim i cungah ka langhter taktak duhmi cu hika zawn ah hin Pathian amah muisam mi sermi nangmah le keimah hi kan sining kha kan theih tuk ko cu, kan tonmi piahtana a theih tuk ko. Sinatein khuazei ka dah na um Adam ti a hlamnak a ruang cu fellowship ngeih a duh ruang a si. Cucaah cun hika zawn ah ka langhter ṭhan duhmi tuzing ka zongah hika zawn ah senior pastor zong nih donnak ding kongkau ah siseh, cun hika zawn ah ca secretary zong nih siseh, cun hika zawn ah a phunphun in upa pawl nih nan kan tawlrel piak, cun khattelei hika zawn ah Helen Party nih nizan ah khan rawl kan ei ṭi ruang khan ke la or khin kan ei ṭi zong khan zeiti sim keimah nih kan rak don hna la cu thaizing ka zong rawl nih kan hrawng pala tiah ti ka langhter duhmi cu nan lungthin put a ngan tuk ning kong, Bawipa nan dawtnak nan tlaihchannak kha a ngan tuk timi kha ka hmuh tikah santlai lomi rian ṭuan ṭuantu ngakṭah te hna zong Bawipa mithmai nan zoh caah nan kan conghramh ning ka hmuh tik kai lawm tuk. La ka langhter duhmi cu hika zawn ah hin tu chun zong hin nan sawm taktakmi cu Bawipa a si. Hika zawn ah Zophei ram chung khin kan pa Reverend Heng Cin nih a rak chim tawn ka philh lomi cu Zophei rem he vai chungah khin ka zalbahnak a ka onhmi tlun inn a ka rak onhmi hmanh khi thluachuah an dong dakaw ti khi a langhter a chim peng. Le ka langhter duhmi cu Bawipa kan tlaihchannak cu Pathian rianṭuantu hna kan dawtnak hna te kha ka zawn kha Pathian a kan philh piak lo timi kha zeitik hmanh a philh hna lo si ti zong kha van langhter ka duh. Hika zawn ah ka langhter duhmi cu a kan theih tuk, a theih tuk i hika zawn ah fellowship ngeih duh ruangah khan hika zawn ah hin hawikomhnak ding caah khan rawl hrawm a kawh a kawh a si phundang cun tuchun ah rawl hrawn zingka nan ka van kawh manh ka lawm tuk. A ka kawhtu hna chungkhar kal zongah Bawipa nih chuahnak pe hna si ti ka van langhter. Le cucu hika zawn hi dawtmi zumtu nu le pa kan dihlak tein hika zawn ah hin na min fang in an theitu, cun na samfang zong an thei an hngalh dihtu Pathian hin amah he hawikomhnak sernak ding caah zanriah ei an sawm peng. Rawl hrawn kawm cu sawmnak cu fellowship ngeihnak ding caah rawl hrawn sawm peng nan si, sawm peng ka si. Biathlam dal thum cang cang kulnak cun ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a kuatmi cu a inn chungah cun ka lut lai i rawl a sinah rawl ka dum lai, amah zong ka sinah a um ve lai tiah a ti. Kan Pathian min min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu Pathian nih innka a khar bal lomi Pathian nih nangmah le keimah hawikom ngeih duh ruangah rawl hrawn a kan kawh, a kan kawh pengmi kan si ti kha van langhter si. Cucu rawl hrawn a kan kawhnak cu zei ruang na si? Amah nih fellowship ngeih duh ruang si. Minung le minung rawl hrawn kan kawh tik zongah seh, pakhat le pakhat ah fellowship kan neih deuh deuh tikah kan na dawtnak a fek deuh, hawikomhnak ser nak a fek chin chin deuh tiah timi kha kan philh lo ding zong a biapi, a biapi tuk tiah timi kha van langhter ka duh. Na min fang in an theihmi na si i ka min fang in theihmi ka si. Kan samfang tiang zeitik ah dah amah sin kan kir ṭhan ding tiang a kan theitu Pa Pathian nih kanmah piahtana kan ton ruangah Pathian hnu chit loin kanmah tein zalong te kan chuah i kan kal dingmi kha kan sian lo. Kan kal cun kan re thei lai, kan vaivuan lai, piahtana phunphun kan ton tikah Pathian nih ka sin rak kir hna si tiah hmunhma a kan kau, a kan on piak pengtu Pathian a si. Dead Sea ah nangmah tein na kal cun ka donghnak, na donghnak kha a thi ko la. Mi ei nih ei awk ṭha lomi hmunhma a si ko la. Zumtu mi hna cu atu bantuk hin Galilee rilipi hrawng khin atu bantuk hin hmun khat te ah piahtana kan ngeihmi zong chuahpi si, lunglawmhnak kan ngeihmi zong i hrawm ti hna seh, fellowship ngei hna seh, keimah he thangṭhatnak ngei hna seh, sunparnak ka pe hna seh ti a kan duhtu kan Pathian a si. Kan Pathian min min thiang thangṭhat si ko seh. 15nak ah ka van ṭhial lai. Jesuh nih Levi inn ah cun rawl a hrawng, ngunkhuai kholtu hna le misual tampi hna nih khan amah cu an zulh, an zulh i tlawmpal nih khan Jesuh le a zultu hna cu rawl kha an dumpi hna. 15nak nih hika zawn ah a van langhtermi cu nangmah nih nangmah nih rawl ei sawmtu Jesuh caah, nangmah le keimah nih rawl ei sawmtu Jesuh Khrih caah innka kan rak on piak a si ahcun kan inn ah, kan inn chungah lut lai i amah he rawl a dum ṭi lai tiah timi atu nai ah ka van chimmi chung ta khan tampi a um cangmi si. Levi inn ah a tlung i misual mipalh ngunkhuai kholtu he hna rawl a hrawmnak kan hmuh. Sihmanhsehlaw pawngkam nih an zoh a si an si cun, pawngkam nih an zoh cun 16 ah ka van ṭhial lai, ka van ṭhial, ka van ṭhial lai. Phungbia cawnpiak tu saya cheukhat Farasi mi hna nih khan Jesuh cu misual mi hna, ngunkhuai koltu hna he rawl ei kha an hmuh tikah a zultu hna kha a thawh hna i, zeicahdah ngunkhuai kholtu hna le misual hna he rawl a ei tiah an ti ti kha kan van hmuh colhmi a si. 16nak nih cun hika zawn ah Pathian bia zei a rel lomi kan ti la maw? Vai ah mah nunnak ah mah tein aulet aa tuah cang i mah duh tein aa mah cawngthai tein a cawngthai i a keimah nih ka ruahnak ka duh ning in Pathian duhnak theng si loin Pathian a thangṭhattu hna, a kawltu hna, mah le manh caan ah mah le duhning hoih zong in Bawipa sunparnak pek aa timi hna chung taktak ah Pathian Jesuh Khrih he hawikomhnak a ngei cangmi hna mi nu na si i mi pa kan si cun kan pawngkam nih khan soisalnak um ko la timi kha hi 16nak nih cun a van langhtermi a si tiah timi te kha hi ka zawn hin van langhter chih zong ka van duhmi a si. Kan pawngkam ah, na pawngkam ah Satan nih a hmanmi minung an um, an um lengmang ko la. Kan nupi zong a si kho ko, kan fale zong an si kho, an si kho ko. Kan pawng kan kam ah kan rian ṭuan ṭi hawi zong an si kho ko. Kha vialte kha kan philh hna lo awk kha a biapi tuk, a biapi tuk. A ruang cu, a ruang cu tuchun tuni caan ah zumtu kan a ti cio cio kong zongah Pathian thangṭhatnak kan rak ratnak hmunhma zong hin Satan nih a hmanmi instrument bantuk kan si lonak ding kha a biapi tuk. Phundang kan chim ṭhan cun Pathian minung biatak eimi le Pathian mithmai zoh i karhlangmi zumtu na si cun na pawng na kam na hawi ṭhing pawl nih na soi hrimhrim ko la cu. A fiang bak. Jesuh Khrih zong an rak soi i an rak vei ah a phunphun an rak tuahnak hika zawn hin kan van hmuhmi khi a si caah kan ton ve dingmi a si. Jesuh Khrih a zultu hna nih kan ton ve hrimhrim dingmi kha a si ko tiah ti kha van langhter chih zong ka duh. Cucaah cun hika zawn ah Pathian nung taktak a bia i Pathian nih minfang theih taktak i theih hngalhmi nangmah le keimah nih Jesuh Khrih nih a duhmi, Jesuh Khrih nih a ai phuannak hmun lam ha crusade camping maw silo biakinn ah maw cun Pathian bia relnak i caan kan hman tikah lenglei kam in na Bible rel tam, na thlacam tam, zei na si lo, a phunphun kan tong kho men ko. Kha lio caan ah kan tha chia hrimhrim hna hlah usih. Asinain hi bantuk in a soitu minung kan si dingmi tu cu a poi taktak. Satan hmanrua ah instrument kan si dingmi cu hi cu kan si lo dingmi hi zumtu min ha kan nunnak hin a biapi tuk hringhran ta tim te zong hi vai ah a thar thei ṭhan hna usih law kan kan nunnak hin thlalang a bih hna usih law ka bih hna usih law kan pawng kan kam ah biaknak lei a kalmi pawl hna soisel tu kan si lo nak ding ca zong ah fak piin fimkhur tein caan hman khawh a zuam hna usih tiah ti kha sawm kan duh hna. A donghnak 17 Jesuh nih cu bia cu a theih tikah Jesuh nih cun a theih i a dammi nih sibawi an herh ṭung lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra tiah a ti bantukin tuchun tuni caan ah 17nak zawn nih a langhtermi cu hika zawn a fiang tukmi cu Pathian bia cu kap hnih har vainam a si bantukin hika zawn ah hin vai a chim tikah hin Farasi mi hna lawng kha Pathian nih bia nih a ti hna rua tiah timi kha kan ruah dingmi a si lo. Kanmah kan ca zong a si. Kap hnih har vainam a si caah hika hmunhma ah hin kan dihlak ca te khan applicable a si dih, kan lak khawh dingmi lawng te a si. Cucaah cun hika zawn ah a dammi lawng nih sibawi an herh. A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra tiah a ti. Khattelei cun Farasi mi pawl hna nih cun e a si tak hi teh. A dam lomi hna, atu bantukin Jesuh Khrih a vak fuhpanhmi hna, piahtana a ngeimi le a zaw a ngormi hna ca anmah pei a rat a rat ca pei a rat hi tiah an ti tikah ti kha an ruah i ah kannih cu kan ding kan fer ti kha anmah ti cu an ruat. Sihmanhsehlaw hei hmuh fiang taktak khan cu a ngaingai cun khattelei in an rak lam lo tuk ning kha rak a hmuh fiang ve khan cun Jesuh Khrih nih khin zei ka ti la anmah khi phundang cun midang ca khin a chimmi te khi a lo le an tha a tho tuk na tein anmah Farasi mi hna ca zong khin a rak si ve ko. Pathian bia chimmi kha mu kap hnih har vainak a rak sinak kha ti kha van langhter chih ka duh. Cucaah hika zawn ah hin langhter taktak ka duhmi cu Pathian bia hi khattalei kam in mi pakhat ca lawnglawng ah a si rua kan ti tikhin kanmah teh kan rak chambau ve ko law kanmah ca hin a si ve ko lo maw timi hi kan ti khawh lo chung paohpaoh ahcun midang ca a si peng lai. Thawngṭha chimmi zongah ah anih ca a si kan ti cun kanmah ca a si. Atu hin Farasi mi hna khi ah hi a dammi a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo ti kha a dammi an rak ruahmi kha an dam lonak a rak si cu. An dam lonak a rak dam bak lo cu ngaingai cu thlarau le an dam nai sai lo, an dam an thinlung ruahnak an dam nai sai lo, an dam lo chin lengmang tu kha rak si kha. Kha khan a dam lomi hin kanmah hi kan rak si ve ko tiah timi kha an a theih an hngalh khawh cun kha ti khan a rak dam kho ding dirhmun khi an rak si ko hnga tiah ti kha van langter chih zong ka duh. Tuchun tuni caan ah hika hmun hma ah kan dihlak tein Pathian bia kan rel tikah hin midang caah kan rel lo i Pathian nih keimah bak khi ka min fang na ka theih i a ka hngalh in ka samfang tiah a ka theih a hngalh dihtu Pathian a si. Ka piahtana a theih, ka hmailei caan a theih. Amah sinah hin amah sinah hin ka nunnak hi i ap ko ning, amah sinah hin ka zeizong zate hi um ko. Amah tel lo cun ka kal kho lo, amah tel lo in kaiza tang ti ka chuah ahcun ka donghnak cu rili thi ka si ko la ti kha philh hna hlah usih. Dead Sea si ding Pathian nih an kan duh piakmi si lo. Pathian nih an kan duh piakmi cu tuchun ah kan senior pastor chim bantukin kanmah le kan si khawh tawk cio in Bawipa sunparnak langhter, vawlei cite kan sinak kha langhter, kanmah nih Pathian pahrang cio an kan piakmi kha Khrihfabu a rak chuahpi Bawipa sunparnak langhter ka si. Na min fang ka min fang in Bawipa nih theih hngalhpimi kan si. Bible chungah min fang in theihmi Abraham te hna phunphun an an chim i Jacob Jacob a ti, Martha Martha, Sor Sor, Abraham Abraham, oh sorry, Abraham Abraham tiah a rak kawhnak hna kha anmah lawng si loin tuchun tuni caan ah nangmah le keimah zong kha kha bantukin kan min fang te theih hngalhmi hrimhrim kan si ti thei hngal bu in zei kan tuahnak paoh ah Bawipa theihpi hngalhpimi kan si. Ka piahtana a ne a fa a ngan a thei dihtu Pathian a si ti thei hngal bu tein le a bik in atu nai ah tahchunhnak chim bantukin Galilee rilipi pawngah Jesuh Khrih he hmun khat tiah Bawipa thangṭhat sunparnak petu keimah rian a si, keimah duh in ka chuak lai i keimah tein ka luang la ka ti cun ka donghnak cu rili thi a si ko la, mi nih ei khawh lomi ve ah mi dang caah ṭhathnemnak santlai lomi ka si la ti kha thei hngal bu tein nun caan hman thiamtu kan si khawh nak ding caah tuzan lei ah Pathian bia kan relmi kan ruah ṭimi a ṭha nih khat cun kan dihlak ca kan Pathian nih thar thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Tampi lawmhnak ka ngei.